Ya, fa talo fa tu le tai au le ia ma le malu foi o le tato tonu. Ya, le fo mai foi fa nunga le lei o le nei as fo. Le aso o te fa popo le atu e lo so fu e me se fo so manto malos. Foi foi o tato to fe lo ai lunga o le tato por kalame pe o masani. E me se fo tato tu fa i mo tato fa so e le fiong pa ia le tua. Ya, fa talo fa to ala le tai au so fa man ma lo Yesu Keriso. O le suafa lava lea o mawhai ei o na tātou whailoai. O le suafa foi lea o mawhai ei o na tātou lelei maia. O le suafa foi lea o mawhai foi o na whaolaina I tātou. O le suafa manu malo Yesu Keriso. Ia, o le nei tai au. Ia, malo lava le fulau. Malo foi le whātoa. Malo foi le ngā nurue. Me se foi o tono ainga ia o le tua foi monon fina ngalo. Ia, o tiu te foi malawa singa o mea foi o whaonga ina ele soifua. Ia, fa maloma, fa pena foi ona watu foi le nganga le malo ia o le tai. Ia mesi o le anga le lei fa so le tua ia. Oi, manato le tai. O le toe so onga ne o le tato por kalame pe ona yai. Mato le a susu ia to tato tu sitele o yaso. Ia ai o le tato lo tato yai pe ile nga luenga le wa apostol. Ia po le temi o le ngalue mai o le nganga pa I o le tua le wa apostol. Ia maulo whaatolo solo mai pe o mai lava le temile nei. Ia lo nga lue fo ile mana o le nganga pa I o le tua e ala ila na whaunga ia te oe. Ia maha o fo ile e tau talatu. Le tai au. Ia la tātou o le tua stalo. Ia na amata ile o le tātou mta au puta maa. Bato whaftai at oe nei tai au fo. Tai au e to au mai ai lo mātou malosi o le tai au e to au mai ai lo mātou wola. Mātou whaftai ei lau fio le li ie ono o lau pui puinga e meso lau leo leonga ma lau tau singa le soifua o mātou tangata. E meso I mātou le nei tai ao. Mātou wala fo I mai whanunga le lei. O loa lofa whaasoa ma loa anga le lei le atua. E mese le li ie. O au whaamunianga e awala ese mai mo mātou tangata le nei tai ao. E ao na mātou whape atu ia vi ia oi. Ia fo ia tu lava le vi ingo le whaamunuma le whaftai lau fio. Wa o lava o le tu o le puno o mea le uma mātou te talo anganga pa ia fisosoni mai e na fo I ona ia ise upu o le atou mtau inai mātou ia mese fo I le atua ina ia whaamalo sia I o mātou lotu e arwa lava I le ngā luenga o e tutofi ma mātou ngā lugu e te mā te talo ma au I whaafonga lau whanau nei tai au ma au fo I la o ona le atua a vea mā lava o lo fine ngalo ai aina se nganga mo oe mo lo mālo ta mā mātou. Au ia te ole le tai au, e ale suafo o Yesu. Amene. E sisila e le tātou mta upu tai au, nei leo tātou iei ngā ruenga lono tātou sifumu tonu. E peo lea tātou te tala noa I ngā ruenga le wa apostolo. I le amata mai ina ualilingi le mano le ngā pa I o le tu le mta upu e lua. Ma faso solo mai a ngā ruenga le wa apostolo se I o me le mta upu suma le tonu nei. Il mtau po suma le tolu le watato whaasoa le tai au le nei. O le meo te fia awatua I tono le mtau upu nei watato I le temile nei. O lo whape nao nei e pea le awa apostolo I le loto e tas. Amene. O le unity le e whape nao na mau popo e pea le awa apostolo e maisi. O le ekalesia. Mai la tau o lo whape nao nei e tono le ekalesia le whaatuina e le ngang pa ia. I laso na linga e le mano le ngang pa ia. O le ale wha solo mai e pea le ngā lue mai o le tua I le awa apostolo. Ma nisi fo I o tangata o whape na ona iai tu tonu le ngā luenga wha apostolo. Po tu tonu le ainga o Keriso. U whatu pula ia ai le matua I pa u o le wha unga. Ai mese, u whatele ina ai le matua I matau tia o wā venga e tu tupu I lima le awa apostolo. Mai la tau o loo ngā lulue I tu tonu le ngā luenga le tua, le temi o le ngā pa ia. Ua wha nganga ina tangata, po ua wha mea lo whaina tangata. E ala I le mana o le ngā pa ia, po le ngā lue mai o le tua. A te au nele la tātou I le mta apo suma le tolu. O le mta apo suma le tolu o le tofia ina le o le apostolo Paulo, po Saulo. Tangata le asaval awina le tua le mta apo Eva. Amene. I me tau pula le suma le tolu la tātou whaasoa I le tai au le nei. O I le whato a mata I loo na ngalue le apostolo o Paulo a ngā I tangata o nuese. Aleluia.
Awa tātou whai tau ma tāu pa iwa ina ua whitalai le atua ia Paulo. E lei whapena whitalai loa le atua ia Paulo e whai ma apostolo. Ma o ko meki ale o ngāru role Paulo e ka lai whina ngalo le atua. E ai. Na wala au le atua ia Paulo. Ai ngā whaakali Paulo i le taimi ea. E whapenga o ngā koli e le atua e whai ngā ruenga. E mo ina wala wina le atua wali liwe le atua Paulo e whai ma apostolo. Ai sa whaakali le ia Paulo i le taimea e reisa i le akua. Amen. E peo le au tua le tātou mta upu le tai ao le nei e whaapea. Whaatali le taimea le atua. Amen. Tātou te whaatali mo tātou whaalongolongo mo tātou whaalongolango le taita inga le nganga pa ia le atua. Ma le taimea whitalai mai ai le atua e whaonga ina ilo tangata maha. Aleluia. Wa uma filifilia tātou e le tu. Wa uma foi ona totofi tātou e le tu. Ai o le mea le mana o e le tu. Wa whaatali i se ito e ao o ine tātou. Ma se ito e kapu e kākou. Ma se iko e whakamau a ine tātou e ala le upu malana fionga. Ona tu watu e leo tātou e o. Aleluia. Ona o le mataupu lea foi mai. Le mta opo le suma le tolu foi mai saile e ka le sie Antioka nisi perfecta ma oa. O panapa ma Simeona ua ingoa ia ni keru. Malu kio le kurene. O mana ena sa tau sia fatasi o ia ma hei rota le tupu. A toa ma saulo. O la tu o ona i le li ima ana popongi. O na feta le mai ei leo le anganga pa ia. Totofia mo o pa napa masaulo i le ngā luenga o wala winai i la ua. O na ana pupongi leo i la tau matatalo. Ma whae e o la tau lima i ate i la ua. O na tuina ato i leo i la ua o. O le nei, ua awina nei tangata i le nganga pa ia. O na o leo i la ua i seku te ia. Ua fola watu na i le mea i kuperu. Ua i talamina o na la fola i leo le fionga le tua i sunako tangata i uteia. Ua au na fo Ioane ia te ila ua. Amene. Aleluia. O ina mata upu lea foi mai. Ua awina Paulo ma panapa inu ese. Aleluia. Ele yo komeki o nga wala awina lea tua le apostolo Paulo le mata upu iwa. O na anu lore o Paulo e fitala ili tala lele. Na koli e lea tua. Ai le whaapean na wala au lole atua ia Paulo le kaimirenga o komiki leo ngā alu Paulo e ka lai na whaatali i le taimia le tu. Aleluia. Sa whaatali Paulo i le taimia whaapena o na awinai o i e le atua. Po le taimi tala whea ngai le fina ngalo le atua e whao ngā ina ilo na tangata. O na alu lole lea ia lea e tala i le fina ngalo le atua. Awa lewa e whaafonga le tusi le tae au le dei. Amen. Pai mai, saile e ka le sia i Antioka nisi perfecta mawa. Ole fai upo te fia tāua le tae aule ne fai mai. O la toa au nei le li ma ana pupongi. O na feta lai mai leo le nganga pa ia. Tutofi ia mo wa o pa napa masaulo i le ngā luenga o wala winai la ua. Amene. Ole maangai e ia o le melea. Pai mai, o lea sa ana pupongi le ka le sia, ma tu inatu i le atua le mana onga lo ka oko i kukongo le ka le sia. Amen. E peo lau folasanga le taimi mua mua. O lea e ka mau wale o apostolo ma le ka le sia. I le loto ngā tasi, wafu sia i le loto fatasi. Enga ele kei kupu vavenga ia. Aleluia. Ele te tali mai le atua i mea ia lo mie tono le ka le sia. Ba mea ia lo mie le o apostolo. O ngā wakasi o lako loko e kakalwa i se mea. Amene. Wakasi o lako langonga, wakasi o lako whako e kūwhakasi. O ngā lako si kia leo le manga o ngā ilumbo le akua. O ngā kali mai leo le akua. E peo mata au pule tae ao le nei foi mai. Sa ta talo matu ina atu i le atua le ausonge. Ai whaafonga i le mata au pule tae ao le nei o foi mai la ia lea. Ua feta lai mai le nganga pa ia. O ai le feta lai. O le nganga pa ia. O leo o tali le atua e ala i le mana ongo le ka le sia. Ua feta lai mai le nganga pa ia to tono le ka le sia. Ko kofi la ka ngaka ngai ko alua ai. Pa napa ma paulo. Amene.
totofi ila ua o le manga onga leo le akua. Amene. O le mana onga leo le atua. E ko kofi ila ua onga o le fingangalo, ma le vala aua le akua nga vala au ingai le aposkolo le maka upo iwa, a leo whaka unu. Amen. O leo whata unu i le vala aua le atua ya sau. Popoulo. Ina ia whai o ia ma vaa ma ipu na te momolia le finangalo le atua iwa kasi. Lewa wa umma na tape na ina le apostolo. O lewa umma o na o awina le apostolo. O ame umma saui ma le apostolo. O le songa ke lea nga le apostolo. Nga ngopo inalo makoe mafau. Makoe feliuli wa ilonga langonga. Ai meso le vala awa le atua ua vala winai o ia. Amene. Aleluia. O si tangata sa wai le kalesia. O se tangata sa ia tuina tangata Kerusiano i tonu ar whare pui. A ino wa bala awina le tua e ale le ngā luenga o fina ngalo iai le tua. Sa whainga, sa ngofo i lalo Saulo, wa Paulo. Sa ngofo i lalo Paulo, ma mafau ma koe kuwaku longa loko i le kua e ale le vala aule o vala awa ia. O ngai manga kua, o le vala awina o Paulo, e le whaingo fie. Amen. Aleluia. Ai o le fina ngalo le ma le meolo to oto i ai le fina ngalo le tua. Ina ia whao ngā ina le tangata mo lana whi au ma lana ngaduenga. Amen. O le sifu i tala o te whiawa tua e atu o le tala i le tupo ta vita. Na wala au le tua ia Samuelu e whao ta vita e whai mtupo. A leo mamoi. Na alu Samuelu whao ta vita. Nga umma nga whau o kawika koe fo ia leo kawika e leo mamo. E whapea na umma lo na whau ta vita whapea kulo kawika ia Saulo. Saulo lalo o ule mo o le kemi o kupu wai pe ai. Nga whau wa kawika i le kupu. Aile i whapea nga umma lo whau kawika le kemi nga o ko miki a fuele nga aru kawika lunga nofo ali nga whaakali. Aleluia. Nga whaakali le kaimea Nga whaakali ka vika le kaimea. E reise i ele kua i lunga le gofuari. Ai nga koe foi o le pama moe. E koe au inga mai ai le si le songa. Ma koe vava ai ai ma koe leo ma moe. Onga le ngā luenga foi le la whawhea ngai ma ka vika. Ele sa ngā luenga whai ngofie. Bene. Aleluia. I le vala wina la o tātou te tono le ngā luenga le tu. O lo soifua ma lo wola au auna i letu. Amene. E ao o na tātou mata i tu wina i tu uma. E ao o na tātou ngā lulue mo tātou whaalongolango mo tātou whaatalitali le taimi. E kōli ai oe letu. Amene. Aleluia. O na iai nisi o tātou langona ma nisi o tātou manatu. E whaau lo kākou. Po wa iai ko finga maululunga ya kākou. I ele loka ko mga kunga waka ko mga awai sa lorka kalai lunga o dalo ai la ko lunga. Ili soifuanga ngar kemi, ili soifuanga nga fa tangata. Ai ata oto mai le fida ngalo le tua ma le melo ka kia ia ile la ngona le tu. Pe ona tato ia le mata upu ta ia le nei. E o ia na fa u ta vite fai matu. Ai le fa penga o molonga fa o loka vika ngofolo o yon. Amen. Haleluya. Na fa kali le kemi ale. Aleluia. Na whaatali le taimi a whapena o na promoter i ele tuwa tanganta i ua. Na whaatali le taimi a whapena o na ngā ioiai le ngā ngā le tuwa e lifi le tangata i ua. O lea whaila matafa i oi malau ngā luenga lo e ngā lue. Lea whai se tō whingo e ngā lue tu tono le ka le si. Ma tu tono lo a inga. Amene. Te lo oi, o mana whau e le tuwa. Ai whaakata. Amene. Whakali le kai me kango mai e le akua lifi o ilunga. Amene. Whatali le tai me tano ai le atua si o ilunga. E tanga lua i le mea lilo. Tato tanga lua i le mea lewa ai atua i tangata. So one day e le aso e sawai. Ki lo umba kangaka i aki o e lifi o e le akua ilunga. Amene. Sa e leiloa o e tangata. E leiloa ka koe kangaka. Ai o enga ka ko ngā lulue ma le wala aua i ka ko e le akua. O lo soifua au aunga ma lo soifua nga lue mo le tu.
e le kai me kango kule akua lifi mai o ilunga. Amene. Kango kule akua faali ali o ilunga lumbo kanga kai koke. Amen. Pero tato tusina le tai au le nei. Ongo le ka oko le tato mta upu le tai au le nei. O le fina ngalo na o le tua, ile apostolo le o Paulo. Ina ia fai o ia mavaa maipu na te momoliina lona ingoa inua se. Aleluia. Ona na silafia le tua le tangata le nei. Peo le tato mta upu foi nisi aso, nisi foi o vai aso o mavai atu. E ke lele loko o Paulo, a se sele me fa o ngai. Aleluia. E te lelo na loto ma le fakula iai, a se sele me awala e fa o ngai. O ilanga ngai loa i le akua. Le tangata nei o Paulo. O le tangata e ke lele loko. E ka kaulanga mailonga loko lai whao ngai kong i mele o ngā luenga le tu. O le awala na laina fesuia ina le tu o loto nei tangata. Ma ia vala awina whai ma apostolo nu ese. O ngai le fefe. Aben. Aleluia. E whapena fo i o e le tai au le nei ma tātou i tono le ngā luenga le tu. O le ale vala awa i le tua i atu. Kau kala i la wami o ko. Amen. Aleluia. Amen. Ale vala awa i tātou e le atu. Ai le mea lo fina ngalo le tua e whai. Awane i o tātou wo ini tā inga tangata po ni mawhauwhonga e mai a tātou. I o tātou tata i le mō le ala. Yo tato whalango lango ele taita inga le nganga pa ia mara whaasino manga le nganga ia te tātou. Ona manuia leo mea tātou te anga iai. Hallelujah. Amete. Wale ole mtaupu nei pe ona tātou talanoa ele tai au le nei. O leo wa opa napa ma paulo e tā lai le fina ngalo le tu ele ngata o tutono o Israelu mai utei. Ao tangata onu ese. O tangata onu ese. Ona o le ngā luenga patino a lea na koli ai ele tua le apostolo e whai o e mawaa maipu e ke momolia lo ingoa i mwese. Aleluia. Amene. So se mea la e wala waile tua e a te tanto. Ma so se ngā luenga fo e watu tofi e tato e le tu. Amene. Aleluia. Ia i loa. Ia whata waina lo tato wala wina. Amen. Ia fata wa ino lo tātou wala wina. Amen. Aleluia. Awa o ile mo te iloa ai mo tātou ma whapenao na tātou mautino. A kako ma futa ma le anganga pa i o le tua le kemi uma. Aleluia. E le fefe lau karangoa. Amene. E te tala noa i le ami o tonu. E te tala noa i le mea sa. E te tala noa i le mea lea mai le anganga pa i o le tua e te oi. E te tala noa nga iai, e te whaasoa iai. E ala le taita inga le nganga pa i o le tua ia te tātou. A wala mata upu le pe ona tātou iai le tai au le ne. Aleluia. Amene. Pai mare whai upu e tonu. Ona ana pupongi leo i la tau ma te talo. Ma whae e o la tau lima ia te ila ua. Ona tu ina atu leo i la ua o. O le nei, wa awina nei tangata e le nganga pa ia. Ona o ai leo i la ua i selu keia, ua fola watu na i lea mea i kuperu. Ua i salamina, o na la fola i leo le fionga le atua i sunako tangata i utaia. Ua au na fo i oane ia te ila ua. Wala tau sopo i tu i le motu. Ua o atu i pafo, ua i loa i la tau le tasi ma koi o le perofeta pepelo. O le utaia, o pa Yesu lona ingoa. Sa ia te ia o ia le sui kone sula. O se ki o Paulo e le tangata whautauta lea wa ambile nei tangata ia panapu masaulo ua manao i le fia whaalongo i le fionga le tua au e lima le makoi a wa o le winga leo lona ingoa ua te e mai o ia ia te ila ua fia whaaliliu ese atu e ia i le kone sula i le whaatutua. Amene. So se mea te tofi ai o e le tua, ma so se mea wala wina ai tātou e le tua. I o tātou i loa. A tātou, a wala wina i tātou e le tua. O le ngā luenga whitaia i mawhawhitau.
O lo wala wina ele faingofia. O le tātou wala wina ele faingofia. E whataia i tātou ma whawhita auli ma whaingata e whapena ona o mai a te i tātou. Pei ona tātou whanongolongo i mata au pule tai aule nei. O lewa umana tutofia le nganga pa ia pa napa ma pau. E o e tā lai le fina ngalo le tua ma whailo atu ia Israelu. Le ngata ia Israelu o tangata o esi. Awha me ole me mua le whakaia i ma pau. Papangapa. Ole makuia, e peka papelo. La titino le ia e lua ko finga ki kele ai e ngofo ka ngaka lea. E le ngaka ole makoi. A ole perfecta. Amen. Aleluia. E a foi lá na tātou mata i tuina mo tātou whaava ai. Ai mese lava ia penao na tātou whaalangolango ngā i le atua. Ai mese ole taita inga le mana o le nganga po i o le akua. O le ngei vai kaimi ma le vai kaua kā koe. Wa kele ale profeka pe pelo le usap. Amen. Aleluia. E aola ia te tātou o na tātou mata ala mo tātou te talo. Te whaarongolongo a oe mai te talo mai tui nātu i le atua. O le whaasino manga le atua ia te oe malonga ai. Amene. Ai mese a le upua le atua le ta oto i whapenao na tātou tu e su e mo tātou anu hui ama iai. Amen. A wao lewa tātou whaitau le fionga le atua po le tusi le neitaia. O le whaafitau li pito sili le na mua mua na whitaia e mele uso le nei. Amai. Longa winga, o le sika ngaka, o le karikongo ia i ma koilea, ma le perfecta pepelo le. A o lea fai mai, o le tangata lea, wa ia whaali liu e seina lea, upu o le pātotua. Aleluia. Wa ia whaali liu e se le upu o le tua, po ia whaawinga se seina. Po ua whapena ona ia ave se seina le upu o le tua, po le upu o le pātotua. Ang ole ka umaya ile sui kone sula, lawinga, bakwa faseinga ngai ka ngakal tangata mawalua. A olo ngai o iai le nganga lea, e perfecta pe pelo lea, e na te fase seina, pe na te fali liwina. Le upo le fatu tua po le upo e olai. Aleluia. Amene. Wale sa fa merpa upo e van, a o e lima. Amene. Le makoi a wao le winga leo lona inua ua te mai o ia te ila ua fia faali liu e se atu e ia i le sui kone sula i le faatua. Aleluia. O ingi mea whapenga ua kukupuru kaimiri. Amene. O ingi mea whapena wali ali mai i kele. E mea ke vai aku pe upora ya. Upo la fingo pa ia le tuo o sa kangi pe o le angelo le mara mana. E sa wala pe ye mo i le mela mo moli mai. Aleluia. Pe ye mo i le tala lai au mai pe mo i le Yesu le au mai. Ai ese longa au mainga. Aleluia. E ese longa fa winganga. Ese longa au mainga yake oi. A oi o le tangata fa tua. O le tangata talitonu i le tua. E aona tātou su ele fiunga pa ia le tua. Mo tātou taliton wina. Le tua le te au auna mo au auna iei. Aleluia. A wāra whawhita au le pito sili lea ona whainga tā. I lau au nanga mala o au nanga. O le sau sesi tangata whaali liu e sele whaatua tua nai atu. O le sau sesi pero wheka li liu oe anga elesi whaatua tuanga. Ai te le whaatua i le alo le atua le na liu. Whamangalo ina nga sala le lalolaki. A ui la le pe ona tātou i ele mata au puri tai au le ne. O le ala wa whaisawa i ei paulo i le tangata le. Amene. Aleluia. O e ngāne pelo. Pero feta pe pelo lea. Wana whaali liu po i a whaali liu e seina. Le fionga ma le upua le tua o lo fola. O i whala le ngā makai lofo i o ngā li liu le mawhauwhau. Po ua whesuia inga le langonga o le kongi sula lea. A makai lo ngā ia le whakua inga le atua.
Au lea la utau watu lea le apostolo mo pana pai. O lea wala toftaia e mawhaafita auli. Hallelujah. E ila le menga kupu i perfecta. Na iai le mena tupu i le perfecta pepelo lea. Mele au no fa manatu mo to fa iloa ya o el tai au le ne. Ia mafana fana la tato mafutanga maleangang pa ia. Ia mafana fana lo tato loto maleangang pa ia asia. Leango leangang pa ia na te fa iloa mai a te tato mea umai tupu. Leangang pa ia le tua na te fa iloa atu ia te oi. Na te fa iloa mai a te au. O meo le a o mai ma meo le a tupu le soi fuanga le ne. O le afo ele o nanga ma le meolo e au na iai. E whailoa atua e le nganga pa ia o le tua ia te oe meo le whapenganga o lua whaapsanga. A o ilo iai le upo le tua le tai au le nei. E iai le menga kupu i ka malo lea. Aleluia. E iai le petu ua paulo nga whai lungo o ka ngaka lea. Ao le taimenga lue mai ai le nganga pa i o le tua. Ao le taimenga lue mai ai le tua. E nei se ka ofia pe nga lue mai le tua. Aleluia. E le ngaka ingo whaali liu e se inga le makoi ngei. Po le perfecta pepelo nei. Le sui kone sula ina i awa nei whaatua tua i le tua. Awa maua i malungai ungai. Aleluia. Taular whai upa iwa whai mai. A o Saulo. O Paulo foi lea, ua tumu ia i lea nganga pa ia. Ua pula toa ia te ia. O na whaapea atu lea o ia, o oe nā ua tumu i le pepelo. I le pepelo uma ma le ula vale uma. O lea tali o le tia Apollo. O le ino i lea mi o tonu malava. E te le se iso ia ea lo wha pio pio. I ala tonu o lea li. Pauta nei. O lea o ia te oe le a o lea li. E tau waso oe. E te leva ai le la se i ei saso. Ona pa u loa lea ia te ia o le pongi ma le pōriuli. Ona whealu wa i lea o ia. Ma sa ili tangata e ta ia te ia. Ua i loa fo i le sui kone sula le mea ua whaia. Ona tali tonu lea o ia. Ua matua ofo ai le mata upu ane. Amen. Lale mea ua kupu i perfeka pelo le. Waka waso. Waka waso. Aisha, leanga ele ngata le perfeka le kau ave ia. A ole makoi le foi e kau ave el tangata ne. Le ngata le nge ko finga ke kele mo papenga o fasi se nai tangata ilana taita ina. Aleluia. Au ia faale liu e se ina le upu ma le fatu tua i le tu. Amen. A o foi na feta lai le tua ia te tatou. O pasino mai le tua se me ao na tatou fai. Fai lau fai unga i le ami o kou. Amen. Fai a tatou fai unga i ala sao. Yala o lo fina ngalo iai le tua e kakau fai. Amen. A wao i le wa mai e paulo le tala. A wao i le wa tatou wa ai ai. O leo pa malaya po wa fetu o le apostolo le tangata le. Ona ya. Maka o kia langa ngā luenga pelo le fai. To tele tangata wa faina. To tele tangata wa li liu ese. Mai le fatu tua. To tele tangata wa solomuli mai ilana tala ika. Amen. Aleluia. Au selu i tau fo ilea mo le tātou wola au auna i le tua. O se toe fafangu ma se toe famanatu lea i a te i tātou. O e olo o tutuif. O e olo o tutu le taita ino o ngā luenga. O e olo whapenao na tau la mua ina ia, whapenao na tātou ngā lua ino le whātou tua te tonu o tātou e kāle sia. Ma te tonu o tātou ainga, amen, i o tātou tau tala i le ami o tonu o le. Amen. Aleluia. Aleluia. Amen. Lala me ngā kupui. Inga ua whalongo le ka mālole le kongisula ua ka waso le lina. Por pero feka pelo lea. Bele, ona tali o kali kongu ai leo lona loto i le li. Abene. Ona tali tonu ai leo le loto. Ona sui kone suma lea i le li. Ma fuisia. Ona ua ia vaai ma ia maukingoa. E le ngaka inga
ka wasor ka malo le ka fa asese no ia. Haleluya. Amen. O si foi o ka ko e fa pengal so ifuanga maleolanga. E foi nei o nei fiu e tal no atu le upo le tua. No fa malos. O si foi o tato se ilonga wa ai wa kupu se va venga. Amen. Se longa va ai wa kupu se va venga po wa kupu se a se me mai fa ko ai loa makanga karikong wa makanga kau ba makanga kau karikong mai ma fa wa makanga kau ko wa kule loko i mele se va ai mak. Amen. Haleluya. Amen. E ki ngala nga foi le nga vatule upo le tua ki a foi nga fa malo sia ko onga le tua ya ka ko le kelo por kalame momenta to te ngalo lue e fa kala ku le ma vo le skanga te leta lia. Amen. Se va ngala wa hepele me ya ki se lo ngala wa kupu se me ya ki o pe kupu se me ki ko a va ve ale nga le liuro lo. Haleluya. Ko a va ve ale nga e fa maula lo mai fa pe o e mo ia la le upule nga fa ka ko mai e ka ka le e mo ni ale upule nga fa so mai e fa au le e mo ni ale upule tu le na au mai. Haleluya. Awa ka ko fa pena se longa ka ko ke va ai ni me wa ka ko vai ko kingo mai pa makalen ka ko kariko alo to oto le fionga pa ia le tu. Amen. Eu po Yesu ko foi ya vai for so ole kariko kom amu ia eleva ai mai ia tanton. Haleluya. Kariko i me wa mai ele ku ka ko ke leva ai a Yesu ao tato fatu tua mo tato tal tonu ole ku wa ai ka ko kariko lai soifua le lifa o ia le na faia le la vea e male tong yola mo tato o ia le na ia fata atia le ala fua mo paia me uma inga ia sava vali nei na fa ngau le ami ko. Amen. Haleluya. Ale ala mo foi mai le apostolo Paulo ia kam il tangata le al profeta Pelo le ia la eva ila il me la foi le ko. Amen. Ole a kawaso oi e kawaso oe ke le ko ilo le la. Amen. Mele wa wasu inisio mai kai ka malo le ko o ina fa me o va venga la ia na tutu por tangata le po le balaya po melenga kupule ile profeta pero le wa kawas o inganga na ko ni liwe le lokko kong sula le o inganga ko fe liwa ina ile la ngona male manga kong sula le mai to tali ai le tua male fa to nga pe nga au mai kari kongo ye mo ya o lo ya o lo soi fuale. Haleluya. E moni le ma fa ba oni o lo soi fuale. Amen. Haleluya. Amen. O mele fa tu martas pau tendei ole o ya o le a o le e ta waso oi e te leva ai le la se ye se aso ona pa ulo lea ia te ia le pongi male poliu ona fealu wa ile o ia masa ili ni tagata ita ia te ia wa ilo fo ia le suit kon sula le mea o faia ona tali tonu le o ia wa matua ofo ile mata upu walele. Haleluya. Amen. A o ia kukupu va venga ma me faia le tua ilo soifua malo. Haleluya. Wa kele o tangata ili. Haleluya. O se foi me liwe kanga ko lau testimony. Amen. O se olanga suia. Haleluya. O se olanga sa e mafau wa ilonga mafainga e koi foi mai selelei. Haleluya. O mea lo loko ma mea fainga ka o mea nga ka ma e ui ai penga o ui ai ile mafau fa le tangata kele ko lele ma o kele ko lele fo arvesuya ina na e mafai ona fai ele tu ole fesuya inga nga e mafai ona fai ele tu ya ka. Haleluya. Pe afatanga le tu ilo loko malo kanga awale apostolo Paulo pe ona tato tala noa i tala anga le nei tangata o Paulo oskanga kama ko ai. Amen. Awai kusi e Paulo kusi o ia ka yukaia yo le kula fongo fa yukaia le seisia
kusa ma le aposkolo le o maka upu ko kongo yukaia le loko yukaia e makua mawalunga kuspasio kamana ale mela wa tupu tangata le wa feliwa ina po o fesuia ina amene sui le loko sui le mea fai amen o mea sa fai wale koe fai o mea sa fia iai wale koe fia iai ma foisia ona wa ia whaatanga ina le atua o ia whaatanga ina le ngalua mai o le anganga pa i o le atua tu tonu ia teia ua mawhai ai o whewhesuia inga le tangata tuai mai le tangata amene whapesanga oi wale koe ngau Haleluya. Amene. Haleluya. Afape sa fasikangaka wale koe fasikangaka ma foisia wa ia whaatanga ina. O ia whaatanga ina le atua lea. Wa ia talitonu ma ia whaalongo ia le siufonga sau me le langi. Ile mata upo iva. Kia ia mea sa fia ia. Wale koe ngā ia ke ia. Asia wa furi le kua. I mea sa lea o ngā ia. O mea sa o ngā ia nga mā koe o ngā ia ke ia. Wale o ngā. Asia. Ke pakaula i sa kauro ka misu. Tuli matai. I le ola ma le manuia tali o saunia e le tua. Mo ia malona wala wina. Aleluia. Au lewa tātou whaitau e mata upu le tai au le ne. E ofo ilo wala wina malo tangata. Aleluia. Le ase mea wa whapenau na whina ngalo ai le tu e whaongai oi. Whaongai. Amene. Ai paule mea le mana o iei le tu ma whina ngalo o iei le tu e ki oi. Ia e whaakanga inga o iei lo loko. Amene. Ia e whaatanga ina le tu e lo loto ma lo tangata. Sei ngā lue mai le tu ma sei koe whapenga o ngā ka pue le akua ka ko loko ma koe whama ike se isi mea fau i o tātou tangata. Aleluia. Amene. Ono le apostolo le nei o se apostolo tātou talanoa iai. E le ngata o i o le tangata sasaua i le au kerisiano. Ma tu ina tangata ni pare puipu. Ai ngau wheliua inga e le akua ka ngakarege. O se kangaka o siliaku langa ngā luenga. O le kangaka siliaku. Mo o ilonga ola. Ma le manu i aisia wa ia iloa le kāua wa ia iloa le manuia wa ia iloa le whaamanuianga o lo ta oto mai po le whaamanuianga o le wakaula ia ilanga vai e ala i ngā luenga ma le whingalo le tua o matofi ai aleluia le foi la wako kofi e le kua e whaima apostolo nuese leo tato ia le mata upu le tai au le nei o le whingalo foi nao le tua ia tuoi pe ona fonga le tai au le nei le tātou mtau fai mai te kupu aleluia o pinangalo le tu ala le nganga pa ia pe ona fa fonga le tai au le nei o fekalinga nga ale nganga pa ia ko kongu le ka le sia le fonga kano o kofi mo au pa ngapa ma paulo inga ia ave le fe au le o ke manga o ia mo moli le fe au le o ile ngu le o ke manga o ai una upu o le tu aleluia o felu e inga nga ka malo le o le foi la wo ma le sui consula le pe ona fai atu ya o le tai le o le foi wo fili wo inga longa lo oisa o ngole wo pupula ku i le mele pula i mai ka malo le perfecta pelo le ah o le wo ka waso a sa pula bene a o na saule tu a o na sia si mai le tu ele esi se ma fai o ka fia pe a o saule tu amene a o fa tau wina por kalame ma fuafuanga le tu ele isi sio ka ko kuma ke ya ko ka me o mai ai le tu le sis aleluia e o foi o tato taimi ka ko ke le manga nga ko so mai le ka me le ko le ka ko taimi le ai e ka kauia ka ko wa ka ko wo le ka me le ko le manga o le ko ya ku ka ko le me le manga o ai e fina ngalo le tu e maku ka ko le mele manga oi aleluia a le mele foi ka ko ke manga nga o sau le ko le mele manga oi ka ko amene le ai
ai le whakali fo i le kua ia o. E le whakali fo i le kua i kia. E ku mai e le kua le avangoa ia ki kako. E au mai e le kua le avangoa ia, o e mai e le kua le avangoa ia kia. Amene. Ai a whakali le kua i ke le ioia kua, sui e le kua le sikako i whama. Hallelujah. Sui e le kua le sikaka. E sui ai oe. Hallelujah. A le whiau nā le atua. O le mea nā lo oto le whina ngalo le atua. I le koko whinga o le kangaka le ngai i le apostolo nei o Paulo. Ma reu so au auna ia pana. O la uanga wa whaima. E mo moni le whina ngalo le atua. Le ngaka kongo Israel. Ka haka ongo isi. Pero tato mta upu tai au le nei. Ai wa aila i le whai upu le e sifuruma le tolu a mai nga i lalo le whai upu e tolu sifuruma le lu. O le kalanga a koanga o Israel o lo whapenga wa koe mo moli le aposkolo o kongo o Israel. Hallelujah. Wa toi whai loa ma toi wha manino le apostolo Paulo. Le amatanga o Israel ma le fofanga le nu o Israel. Na mawhai ai o na whaasawina ma a vea o le nu o le tua. Amen. Amen. Hallelujah. Mai o le whaasawina mai o Israelu mai ai kupito, ma le taimi o whaamasino, ma le profeta o Samuelu, i tausanga e whaase lau 5. Alleluia. O mataupu ia po le tala inga le apostolo nga koe whaamangako i kangaka Israelu, ma toe whaamanatu i tangata i utaia, le lato tala anga, ai maise o vāvenga na whaia e le tua ia te ilato. Amene. Whailoa iai, ma toe avatu iai, ma koe whailoa na tili a Israel, o le tua na ia lave ina o tō. Amene. Alleluia. O mai le kaimi o mga nga o Israelu so la koku. Nga lenga kofi le akua le, ma loa le o saulo, le kali o kiso, e whai matupu mua o Israel. O mai le kaimi o Tavita, Alleluia, nga whakuulai e le akua. O mea umane sa tala noa i le apostolo. Ma whai loa i le apostolo ia Israelu. Lo lato matu pala po lo lato manuia lea. Lea nga mafua ai o nga kaika inga mai e le akua mai e kupiko. Ma whaola inga mai e le akua mai e kupiko. Ma ka ua i lato lea. O le i oi mata. Po le nupa ia o le tu. Israel. Alleluia. Amen. Amen. Fa ipo tosu mala tolu foi mai. Ua fa ole a ele atua ia te tātou ala tau whanau. I lona toi whatuino i Yesu. Pei ona tūsia fo i le salamu e lua. O lo ua tali oe, mo whanaua oe au i le aso nei. Ona ua toi whatuino mai oe ia te ia i e woti. Ia le toi fo ia tulawa i le me palai. O lea ua whapea ona whetalai mai ai oia. O te fōa i atu i atu o tau mea pa ia tāwita ua wha maoni lava. O le mea fōi lea o whetalai mai ai o ia i le tasi salama. E te letu atu lava lo tangata pa ia i o iai le pala. O tāwita fōi ina ua ona au ona i le finangalo o le tua. I lona lava tupulanga ua moe ia ma ua whata sina atu i ona tamaa. Wo fo ia te ia le pala. A o le na toe whatu ina mai e le atu. Wa le o ia te ia le pala. O le nei, se mai le o soi. O tau i loa. Wa fola ina ia te o tau le whaamangalo ina o angasala. Ona o le nei tangata. O tangata uma fo i o e whatu tua e ta wami tonu ina i la to ia te ia. I mea uma. Na le mawhaia o na tauame o tonu inai o tau le tūlafuna mose. Amen. Hallelujah. Amen. O leo wa whailoa le apostolo tonu ia Israelu. O tangata mo lato tupuanga ai maisor tala whaasoro pito Israel. Leo o mai le taimi ina o whaatuina Yesu Keriso. E whai maali ima whaola o le ao tawita. Hallelujah. Le folau fa manino le apostolo o le tangata le ele yo o ia te ia le pala o
na tuina le tunga maua ele ipala lo na tino se tuno na toe fa tuina ele tua ma toe fio ai le lang haleluya peona mai e foi le tala ya ta vita le tai au le ne foi mo ta vita le tupu o yang sa pala o ngai abede haleluya a le tangata le foi mai ele yo ya te ia le pala o Yesu toe fatuina mai o ia le tua mai le asitonu ona fio ele o ia amene aleluya le o tato ia il tai au pe fo le upo Yesu no fai on so o watu o Jerusalema fa kali ia inga fa tali le taimi le tua aleluya fa tali ia ina se ia fio i fo le manna o le nganga pa ia a fio i fo le manna o le nganga pa ia o fa kumuinga le o to le manna o le nganga pa ia fa tumuina o to le man aleluya o wo le fa ngu mo so papa kisor sua forka male alo male nganga pa ia aleluya le aso pentecosto le ngale waka ko ia i taimi nei aleluya leo fo ina le nganga pa ia o le tu o ngolea fa kalikani le kaimi le hua tato fa tali le taimi le tu au ke faia au ngi e faia au ke fa kali skamiska fa tali le taimi le tu e bala awai le tu e lo soifu fa kali le taimi le tu e bala awai le tu e tau ma ve tato ni au ona ngalo lue ma ofo ina ato tato wola tato te tau tu ai le fina ngalo le tu bala au ma bala winai tato amene aleluya yo tato muni murta ia le mea ta oto ai le fina ngalo le tu pe fo yo le apostolo sa fa kali le kemi fa ngai le kua fo yo kabika na fa kali le kemi fa ngai le ko fa ma kupo isala aleluya sa fa kali inga au manga fau como foi fau e foi ma kupo le kama kiki ainga como foi a saulo e fasioki pa kurikuri aka vika se ia fasio peka sa ia le pui nga le tongo le ko uma fa o fa maku ale yo le kemi race pe promote ia le ko lunga no fo amen fa penale tato nga no le fina nga lo le tu pena fo le tato nga lo le tono le nga luenga mo le mo tofia ai no soi fua mo lo ai nga luenga le tu amen tato fa tali po le al tala mai o le tua ia tu tato fa tali po le al fina ngalo le tua ia te tanto amen haleluya awa lewa tato ia le mata au puta ia le pe o le awino le apostolo inu se o le fina ngalo fo ina o le tua mo tato o tangata o se wa veka ko suli fatasi ma keriso o ngole maliwa Yesu le o tato e le taiao le nei o le na fatuina e le tu wa veai o ia malelenga mo tato amene o mea o tula fono sa le mawhai no whamangaloina i tula fono mo se a le o mawhai no whamangaloina e ala le maliwa ke riso lungo le satau aleluya lo tato wala i malo le na lo tato manuia le na lo tato nu moni le na wa uma na tape na ina masaunia e le tua mo tato aleluya amene o fina ngalo fo yo le tua mo oima fa nga ina lo soifu fa nga ina le ase me o vala awa ile tua yanto le fo se mtata o fa pena o fina ngalo ile tua fa nga ina ai lo tangata aleluya yo tato fa tali ma yo tato onsa ile teme fa pena o fa nga ina ai o ile tu aleluya ai ale teme sa wa ile ko ya o ai fo le teme sa wa ile musunga le nga pa io le tu ya tu na fa tu la ile o ai fa kali le kai me le ko sa wa le ko fa ka u amene atato fa tali le teme le tu e sa fo ile ko e fai uma mea ngai ki finga ngalo ye ile ko fa pena ona na fa ai nai o aleluya amene ayo tato i loa mo tato mautino le ai lava se mea tato te mawhaia pe a tato le pe a le iai le tua ia te tato mafuta ma le tu
a fai fo e tau mau maletu ai so te me ko so mai e ko amen fa tanga le nga pa io le tu e tala no atu ya to fa tanga le nga pa io le tu e feta lai mai ya to amen te tala ye lo loto amen ele fa petulia tato le tu pe atato watu mani o tato tinga mani o tato fa le ton ko ngol me nga ole ala ole me ponga nga le nga maliu ke biso amen maliu ke biso mor ka kala nga oi maliu ke biso mor ka kala u lo maliu ke biso mor ka kala fa tanga haleluya ele fa pikoa le maliu ke biso tanga ta ke biso ono le ala na o fa o tanga mala wala na saunia le tu au mai ka ngaka ye mai ko kongo fa o tanga haleluya au mai ka ngaka lai esele wala la ui ai eta ina mai fa ma ngalo le tanga ta lai nga oi lisi mea amene eta ina mai ai o tatu tanga ta mo tatu wala le anga sa ola ai male ola nga para palasa fa pe na lo palai le la lo langi o tu ina nauma male la lo langi o fa o so songa amene aisa un saia ile amene se tino mai se faali mai le lofa o le tu ya titato pe fo yo no faali o le lofa o le tu nei o ona pe fo yo no faali o le lofa o le tu ya tu o wa be o me se fai fe au na lava kalestio o ave o me fai fe au ya ale o langa po isa tato wolo mai ele o se o langa le amene aisa feliwa ino tato loto ma feliwa ino tato tangata ino wa tato talia le vala awa le tu ma fa maulalo tato loto ma fa fale le nganga pa io le tu yo tato tangata ua ma fa ia na ave tato ma au na le tu ua ma fa ia na ave lo soifua ua ma fa ia na ave fo ilo tangata ma me fa inga luenga a o le tu fa nga ina i tato ma foisia tele tangata lo le loa tele tangata lo fia ai tele tangata wa fia malama le upo le tu po Yesu ko kele sako a wale sia fingana ave tato mani moni mau ke biso pe foi la apostolo Paulo pe foi la apostolo dos furma to lua pe foi tangata le kale sia tono le kale sia Jerusalem e male kale sia na tenga doe ave tato tangata fa so ina tangata ave tato ma ave awale tu tato tala yatu mta longo atu le upo le fatu tu amene ele ko kongol farsa mak e mukai la tala inga amene ele o tono lo e kale sia nga kai la tato tala inga o kuako le tato kale sia o kuako le mea ke ngalu ai o kuako le mea ke yai amene ina ya ina mai sia nga tono ma ia au mai sia nga wale lo ina e fa pe na o talia ina ke wiso foi mani ma fa ola i soifua mo le tato amene pe yo lao le tato mta upuna le tai au le pe for fa u tala ino le tato mta le tato fa tali le tembe le tu e fa pe na na fa ngai nai lo soifua mo lo ya ve o se ona le tu ve o se ona te mo mau swa fo le tu ya ve fo ya mo se tala ya tu le fina ngalo le tu amene fa ngai na o le tu fa ngai na tato fa ngai na lo soifua a wale fina ngalo malengalo enga o fina ngalo ai le tu e fa ngai nai tato tonu la tato mta upuna le tai au le ya ngale le fo ile tu e oi ya lava le meo e yai fo ile meo le fa fonga mai ai mai mo mai ya vea oi o se apostolo le tu ya ve tato oni au ona tala oni au ona fa pena ona fa safuatu ma fa pena ona avatu le fina ngalo le tu ba moli ma watu le suafa Yesu ina ia fa ola ina ai tangata haleluya na tu la tato por kalame na netaya fa mri tele ale tua anga le fo ile tua i fo fuanga malava singa le nei vai aso e na fo ona i pele file bu le tua lo loto ya wa fo me o tupu le nei so fuanga ma le o langa lo tato wola ina ya elo ono ya le anga pa ia fatasimo i me uma tato tia ya fa mri tele le tua nei aso nu tele ina fa mo nga malava singa ye pele au fa lo le tua i lunga ya te tanto ono le suafo Yesu amene amene
ia sa mo le tatou prokalame na nei tai au ia anga le leile tua mai fa pena ona i pe ale ao fa lo le tua lunga i lo soifua mo matou o tatou toi fe lo ai foi mai aso luma nei ia le temi ia fa mo le tua ia mo malo le tatou tulu ia ai fa to fa soifua ina o lo sua foi Yesu amen